Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws na yom. Sawv daws peem peem ib xyoos ntuj zeeg 12 lub hlis rov qab los puag ncig zoj rau nag hmo lawm. Nag hmo yog hnub 30, niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws noj tsiab rau nag hmo. Nyob li ntawm Nyab Laj teb tshuav ib nrab zej zog tsis tau noj, tseem yuav npaj siab tos lub hlis tom ntej noj nrog Nyab Laj. Cov noj tsiab rau nag hmo hnub no yog hnub xiab ib, xyoo no yog xyoo tshiab 2025 lawm. Hnub no nyob rau ntawm Nyab Laj qaum teb ntuj ntxhoo huab cua txias zias, ua rau tab tom zoo tsim kev lom zem nyob rau lub paj tsiab 30. Hnub no yog hnub xiab ib tsis tau muaj kev lom zem. Cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsuas yog tso nyuj twm sib nraus hauv nyias lub zej zog qho me ntsis, ho mus sib tsham foom tsiab kom sawv daws zoo siab tos txais xyoo tshiab. Tsiab 30 xyoo no nyob rau ntawm Nyab Laj teb, paj dawb tawg nra paug kho siab khuav, tos txais xyoo tshiab muaj kev lom zem xauv npo. Tsiab 30 xyoo no nom tswv qhib kev lug, yog leej twg xav tuaj noj tsiab 30 rau Nyab Laj teb los tuaj tau. Ho cov ntawm Nyab Laj xav tawm mus noj tsiab tsham kwv tij neej tsa rau luag lwm lub teb chaws los yeej tau kawg. Nyob ntawm koj muaj peev xwm muaj nyiaj muaj peev xwm tes yeej mus tau thoob plaws lub qab ntuj no tag nrho huv tib si. Xws li Maiv Vwj nyob rau Nplog teb, Maiv Vwj yog ib tug ntxhais muaj peev xwm txawj hais kwv txhiaj suab qab zib muaj peev xwm. Nws twb muaj peev xwm tawm mus hais kwv txhiaj koom kev lom zem noj tsiab rau teb chaws Fab Kis. Ib tam sim no Maiv Vwj tseem nyob rau teb chaws Fab Kis Ames. Ua ntej no yuav muab Maiv Vwj cov duab thiab tom tshav pob teb chaws Fab Kis coj los tso rau peb saib me ntsis. Ua ntej kuj thov txim rau ntawm Maiv Vwj tus kheej hais tias, koj yog ib tug ntxhais Hmoob nyob rau teb chaws kaj, koj ho muaj peev xwm mus tau rau teb chaws tsaus, mus rau lub ntuj tsaus, mus rau teb chaws Fab Kis lawm, ua rau peb sawv daws kuj zoo siab nrog koj zoo siab. Peb yuav muab thaij coj los tso saib me ntsis, txhawb koj lub meej mom, txhawb koj lub yeeb koob. Maiv Vwj mus rau teb chaws Fab Kis, Maiv Vwj kuj yog ib tug muaj suab nrov npe, yog ib tug txawj hais kwv txhiaj txhua tsav txhua yam suab qab zib, txaus cov neeg ntiaj teb sawv daws mloog sawv daws saib. Xyoo no thiaj tau cov kwv tij neej tsa tom Fab Kis Ames caw Maiv Vwj mus noj tsiab koom kev lom zem hais kwv txhiaj rau tom teb chaws Fab Kis. Peb cov saib Maiv Vwj mus rau lub teb chaws Fab Kis, peb kuj nrog zoo siab hais tias Maiv Vwj yog ib tug muaj peev xwm kawg nkaus, nws thiaj mus tau hla lub teb chaws deb ua luaj. Qhov no kuj yog ib qho muaj peev xwm rau ntawm Maiv Vwj. Tsoom Hmoob sawv daws los sawv daws kuj txhawb Maiv Vwj, kuj txhawb lub meej mom, tsav lub hwj chim kom Maiv Vwj muaj lub hwj chim mus koom kev lom zem haj yam nrov rau lub teb chaws Fab Kis. Tam sim no Maiv Vwj kuj nyob rau ntawm lub teb chaws Fab Kis Ames. Raws li peb cov nyob tom vaj tom tsev peb muab ntsia, lub teb chaws Fab Kis cov kwv tij neej tsa Hmoob tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, txawm ntsia cov kwv tij Hmoob nyob rau lub teb chaws Fab Kis, nyob rau Mes Kas los peb yeej yog ib yam Hmoob, peb yeej hais lus zoo ib yam nkaus, peb tus cwj pwm Hmoob yeej zoo ib yam nkaus, yeej hais lus tsis txawv. Koj hais yeej zoo li kuv, kuv hais yeej zoo li koj. Pom Maiv Vwj mus rau lub teb chaws Fab Kis kuj yog ib lub teb chaws muaj kev vam meej, muaj kev txawj ntse, kuj yog ib co Hmoob nyob rau lub teb chaws Fab Kis vam meej, txawj ntse, txawj sib hlub. Ntsia lub tshav pob ntawm Maiv Vwj nce mus rau saum sam thiaj teb chaws Fab Kis. Teb chaws Fab Kis kuj yog lub teb chaws nplua nuj kawg nkaus. Cov kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws Fab Kis kuj coj zoo, hais lus zoo, hais lus ib yam peb, yeej hais lus zoo. Muab Maiv Vwj saib sam xeeb, thiaj li tos txais Maiv Vwj mus koom tsiab peb caug nyob rau teb chaws Fab Kis. Tab sis muab ntsia pom lub tshav pob cov tib neeg kuj tsis coob them, kuj muaj kev lom zem zoo kawg. Cov tub ntxhais tsoom hlau sawv daws yeej muaj kev lom zem xauv npo. Tab sis xyov yog thaij tsis tau los yog ua li cas, kuj muab ntsia cov tshav pob kuj tsis coob them tab sis kuj muaj kev lom zem kawg. Yog li peb muab tshaib, muab tso tawm me ntsis, vam hais tias Maiv Vwj saib pom kuj yuav tsis xav li cas rau peb cov nyob tom vaj tom tsev. Qhov peb tso no twb yog peb txhawb kom Maiv Vwj lub koob nrov loj dua, txhawb lub yeeb koob kom muaj meej mom dua, kom nrov mus deb dua, kom txhua leej txhua tus paub hais tias Maiv Vwj yog ib tug muaj peev xwm mus tau teb chaws ntuj tsaus mus rau Fab Kis teb lawm. Qhov no txhua leej txhua tus peb sawv daws nrog zoo siab, thiaj li muab thaij tso tawm rau sawv daws saib me ntsis. Nyob rau ntawm lub teb chaws Fab Kis kuj yog ib lub teb chaws vam meej nplua nuj, ib nrab kuj yog Hmoob nyob txawm lub teb chaws Fab Kis. Feem ntau ib nrab kuj yog khiav tawm ntawm lub teb chaws Nyab Laj mus rau teb chaws Nplog, khiav tawm teb chaws Nplog, teb chaws Thaib mus rau teb chaws Fab Kis. Yeej yog Hmoob neej Hmoob tsav, yog peb cov kwv tij neej tsa hais lus ib yam nkaus li peb. Yog li ntawd, tsiab peb caug xyoo no, qhov tshwj xeeb tshaj plaws kuj yog nrog Maiv Vwj zoo siab hais tias Maiv Vwj yog ib tug muaj peev xwm. Xyoo no Maiv Vwj mus tau teb chaws Fab Kis, ob peb xyoos ua ntej nram ntej, Maiv Vwj kuj yog ib tug ntxhais hais kwv txhiaj nrov mus rau Thaib teb, tuaj mus rau Nyab Laj teb, nrog Nyiaj Tswb tuaj mus rau Nyab Laj teb xyoo 2017 rau ntawm peb no. Maiv Vwj kuj yog ib tug muaj suab nrov npe kawg nkaus. Yog li ntawd, zaum no Maiv Vwj mus rau Fab Kis teb, mus rau lub teb chaws vam meej dua, kuj foom koob hmoov kom Maiv Vwj mus khab mus nquag ho rov qab los khab los nquag, kom Maiv Vwj lub hom phiaj mus koom kev lom zem zaum no tau txais txiaj ntsig zoo, xab nyeeb lwm xyoo teb chaws Fab Kis lawv ho rov qab caw mus dua rau lub xyoo tom ntej. Hmoob teb chaws Fab Kis kuj noj tsiab lom zem kawg nkaus nawb. Txawm nyob qhov twg los yog peb cov Hmoob yeej noj tsiab ib yam, pov pob ib yam, lom zem kawg kiag. Xyoo no Maiv Vwj tau mus koom kev lom zem nyob rau teb chaws Fab Kis. Sawv daws txhawb nqa kom Maiv Vwj nyob hluas hluas txhob laus kiag nawb, kom xab nyeej lwm xyoo ho rov qab caw Maiv Vwj mus dua ib zaug.